mit der Ventura. Nun erwarte ich bei Ihnen aber zu sehr dicker, wie es der Rina Berger. Ja. Alustaks siis 2014. aasta eelarve täitmisest. 2012. aasta eelarve kogu maht teidis 91,4%. Põhitegevuse tulude eelarve täideti 102,81%. Seal hulgas kulumaksulaekumine planeeritud enam 4,37%. Põhitegevuse kulude eelarve täideti 90,8%. Põhjuseks kokkuhoid majandamine. Ja kindlasti ka see, et linnapea andis välja kokkuhoiu käskkirja novembri alguses, mis keegas siis allasutuste investeeringute tegemise ilma linnavalitsusega koos kõlastama. Muiete täna valitsus finanseerimiseks laenu võetud, mis oli teatavasti neil plaanis ja ka vee- ja kanalisatsiooniprojektile planeeritud laenusummat ja võetud kõiki kasutus. Sihtasutuse keskkonnainvesteeringute keskusele on esitatud projekti taotlus toetuse saamiseks meetmes voolu veekogude seisundi parandamine. Projekti hinnanguline maksumus eelprojekti järgi on 435 390 eurot. Projekti rahastamisest taotletakse 100%, projekti rahastatakse 100% ulatuses. Projekti eesmärk on tagada LVE kalade takistusteta läbipääs Peedu paisust ning LVE hüdromorfoloogilise seisundi parandamine vana jõekääru avamise ja kude padjandi rajamise abi. Projekti esitamise tähtaeg oli 28. jaanuar ja see siis on ka esitatud. Praegu toimus kohtumine maantlamendi esindaja Tartu juhi Kuno Männikuga, et täpsustada teed ehituse plaane Elva piirkonnas lähiaastatel. Selgus, et sellel aastal ta plaanides on ainult osaline Elva Puhjamaante rekonstrueerimine, mis tähendab asfaltbetoon katte alla panemine. Elva linn kokkuta vald ja Puhjavald tegid Riigikogule ja maanteametile ühispöördumise Elva Puhjamaante rekonstrueerimise vajaduse tähtsuses. Kuna kuretõrje depoo Puhjas suleti kiirabi ja politsei konstaali punkt asuvad ka Elvas, et see on väga oluline ühendustee Puhja ja Elva vahel. Sellel aastal saab Elvast metsa pealinna. Pealinna tiitel antakse üle Tartu maratoni finišis enne võistlejate saabumist. Loodame selle tseremooniaga saadada otse televisiooni pilti. Metsapealinna sündmuste infoga saab tutvuda linna ja Sinilinnu kodulehe. Järgmisel kuul hakatakse Matka keskuse ootesaadis võtama samuti reklaame suures televiisorist nagu toimub kontumis. Ja lõpetuseks Elva linna majandusaasta 2012. aasta konsolideeritud aruande koostamise ja otsiirimise käigus on linnavalmistuse raamatu pidamisel vaja täiendavad andmeid tehingute kohta tegevjuhtkonna ja kõrgema juhtorgani. See tähendab volikogu liikmetega ja juhtud osapooltega. Teil on pandud ka see deklaratsioon laua peale. Elva linnavalmistuse liikmete poolt esitatud puudulik andmete kohta viidati ka Riigikontrolli 2012. aasta läbi viidud auditis. Palume siis esitada see deklaratsioon volinike 15. veebruariks. Minul on praegu infokohta lõik. Aitäh! Ma alustaks praegu, et ma küsin kohe, kas sellest paperist, kus on nüüd vaja teil panna paika oma sugulud sidelete kaudu igasugused andmed, kas selle kohta küsimus? See on kõigil aru saada, et on ka kodulehel üleval, kas siin on midagi vaja täpsutada täiendada. Kes eelmine asja tegi, ma sain juba aru, et sa saavad uuesti lausa copy-paste ja osaliselt. Paljud ei teinud, jah? Paljud ei teinud ja me olime edas. Ja küsige kohe, kui on üleg aru saamatud ka edas. Eve on ma praegu siin. Päevadel on nii pearaamatupidja kui jurist meie käsutuses, et seal on midagi segast. Mis seos on liht liikunud sellise paperiga? Volikogu liige ei ole päris liikunud. No, liht volikogu liige. No, ma arvan, et volikogu liige ei ole.
Siin meie, vaat selle üle ei ole võimalik vaielda, see riigipoolne ettekirjutus audit meid kontrollis, riigikontroll meil tegi märkused ja me peame seda teitma. See on see teema. See, kes on seotud. Aga ütleme nii, et kui meie pearamatu, mida ei saa kontrollida, no ma toon lihtsalt näiteks, on sul autoremondi firma või sinu naise või sinu venna ja Elva linn ostab tema käest teemust, siis peab need asjad nagu aastaarvandus kõik ajastama, teotud osapool. Aga kui ei teule? No kui ei ole. Siis kirjutad, et ei ole. Ja teine asja on see, et sina ka ei teadnud, aga näiteks kui ma olen MTÜ Rahvamajad ühenduses, mina ei ole seal rahalise mitte midagi seotud. Siis ma pean selle siia kirjutama. Ma olen mingis organisatsioonis ja ma pean selle siia kirjutama. Mis seadus on? Eve ütle, mille see seadus räägib. See tuleneb ühesõnaga riigi raamatute müüt eeskirjast, mille alla linnavalitsused, kohalikud omavalitsused kuuluvad. Ja see on aastaarvande koostamise juhend ja see on kohustuslik aastaarvande lisatabe. Mis on nii saru, kui see on, kui ostad toobi või sooja majandust, mis on tõesti olnud? Ma kogu täpselt, et need ei ole ainult sellel põhjusel, et kui mingite ettevõtetega on tehtud tehinguid, seal tuleb nii öelda deklareerida kõik ettevõtet, mis on siis kas sinul või sinu lähitugulased, kes seal välja toodud on. Vaatamata sellele, kas nad on linnaga tehinguid teinud või ei ole. Need ettevõtted tuleb deklareerida ja need osalused nendes ettevõtetes ja siis raamatu pidamine hakkab kontrollima, kas need ettevõtetega on tehtud tehinguid või ei ole tehtud tehinguid. Ootu, kui mul näiteks venna on mingi firma, ja on selle siia kirja panema. Üks kõik, kas ta on teinud tehinguid? Ja peab kirja panema, sest vastase kõige Ei, selles mõttes... Kuidas on inglis, kes seda peavad teinud? Ei läinudki läbi, et meil oli kevade eelmiselt kevade riigikontrollis ja meile tehti ettekirjutus selle kohta. Muidugi ma peaks teha seda, et meie pearaamatupidaja tegi ise väga suure töö ära, ta saavutas selle, et ka need, kes ei ole esitanud nüüd teist ise. Aga seda ei pea tema tegema, ta ei ole mingi. Tähendab, ei ma eelmine aasta, et ka lõpuks tegi, kuigi mulle väga suur raskes sellest arvus, et inimestele saab panna kohustusi seadusega. Seadusega. Aga mingi raamatu, mida mis eeskirjaga, ei saa meile panna kohustusi, sest me ei ole seda mingi seadusega. Aga riigikontroll ka nõuvad seda? Ma olen kohtusse kohemata. Nii et... Ilma seadust, et see on vabade riikide, nagu vabade ühiskondade põhimõtte, et sa ei saa inimesele panna igasugu mingid aruade kohustusi, kui see ole seaduses. Nendele koormatud on riia. Üldselt on nii, et selle eest nüüd vastutab nii mina kui Eksmeni komisjon koosseisus, et kõik need vastavad andmeslikud muidugi üldteist on võimalus teida, aga see on päris suuri ja tobe kenad, kellel väheki ikkagi arusaamist, et seda tuleb täita, siis palun näite ära ja esitage.